Саламу алейкум Анатолий Дахтарова, мы вчера в Тистан. Тарафи ЖД вокзал, но ами кай бы умог бы, даже дымог, что если бушара ройкардем тарафи Россия. То есть табах, ам хэль чизо ли буса, ам хэль чизо ройкадем, а к давами курагушк менти шдай рафта Россия дай. Хай хчом грифтанату несян, хай к сабаб, мукит сабабы дай. Ки почтара на грифтян, почту обратно гашта умадян. Бам хотел, что пошла обратно гарштан. Омадан, будет телевизионный сафина мирафтан, телевизионный сафина нарафтан, потому что тарафи ЖД вокзал Ройкадян. Анака, акай хаму дыхтар, говорим, что хайрабин пошла так гирин, омадян. Омадян, тори того, что мы айджа сумду дагим, ки гирам баран тарафи Россия, десада, что додум, и все сады чан додум. Хлоса, габ, обратно омадан, да айджа бомеган, ки десада панджа сумерига, тани овардан, шму будет беспори. Ана какая бача узмара дам же дева завжда дура, бе паспорт нам еще ура грифта, код под хамара нишон додай, ки хай на пушта ему омадай, на сам деле пушта да хами джай, марам зам задан ки бьем пушта ту нам бигирин. Ана как код под хамара додам пушта ру нам итам, и меня меган хаму одам пушта, ага хама и курома партовтам, ва хвасты ми джай омадам. Се пушта хам хелши даги, хоз як та же дева завда, як та ж сивсе микрорайон дай, а мы бежим к мисо, где есть кума, где прописка, а мы же дай. А на кого замерим? И почта рагрифта до дан даркоре, у почта рам хами хел. Барам кад хтара аж мы хоиш дорум, ки вахте почта тон мираван мирасан, равен почта тона гирен, ковен то. Чхел ума аж мы да мисо харяк тай клен, то нам акот чарой микнам, равен гирен. Мисо нам гирен обрат нам ёй на хоз бума. Торики идеи жаюзе акаи дыхтарак платит мекна пулуша 250 сом. Бо сиусею микрорайонда бо рафта бо ма боят платит нам. Получается двойной ма уже расход кардестан. Хоз да уже до почта и дигай. Як таш кырта румол, хай румолой бархат не явах висю заказ мекадам. Хавая на грифтян оли узана кайма хафа хай. Хай, короче, на хали коро. Коро полный каша, ама коро борал из партовым коргару рачканам. Амжа пора мора када будумшон барои чира магазин ра бор зад истемози амно ра додумшон ки корош набуд кнан ракъ хадам фаса осан жамадам вора ки най зар бе кам корум бисёр ра корум бисёр ки даже мол сар да ку ягун гран зафт ра када ги нест озир аме барем ай субо корос тай си се микро район мерем у почтор ай уджа мегирем бат Ак нам едно мол макати до старо договор на кадаги не сум ки ма поштот на обратно ройкнам ја накнам раз агар поштора рој накнам ја гом хешта бор дајде доштап шон бегирам барак як та шуже узбечка е получается узбечка ра мажбур ма обратно бор ройкнам ето уже двајној расход меша но все таки ма ройш мекнам бад ами чхел бун ами як тојку ме ја фели без интурен ки не ми ра руха видео ару фарка фарка на нора ранги Ранги, чехел ми ранги дики, никој ми кнан чехелан. Москва, озо да е Москва, Русија бахче. Не ме донум и мина хами шари мода чехелар. Ја мауже, чехел мауже ахмена ми мода мора. Ма ме хом снимат кадам со шара нишон додан, чанка со зи, а па хојш каде се гмау, знаел ти мос. Шара нишон доке, мисол чига пај чехела, навигарио чехела, да е джојмо. Хајн. Себој. Бобо меѓа ќе кашан го зебој. Хај, има хеле реакција јуда, мога ми хеле јанда. Морам ко за еѓа мерим. Заказој ки мисел да почита оза астај, ва ени форму астај. Получај дед тава ени форма тарафи Расија рој екатан да кура. Дед тава ени форма хами тоќики сони хадмон даву. Ва картој, тоќики, плаќа, млаќа. Хар јак та ира. Може хадм ба хадм чхар, му фикр кајса. Мегум чикнам. Канал дзандаги да снимат шон кнум ки بیشی از خویش کرده سان که لیموس لیموس تسترکس سیون که کنیم و این طرز دختران طرز پرکدن ایود بگیرن برای بیشی از آنهاي که اصلا درسی بکورن میخوان که چکنن ایود بگیرن هم خیلی از برم خوبی نم چیکار میشه با بو شما دامیگم دخترم اشما را کامو بیشان بوش که طرفی سر برگنی شون تیم تونم Не же девек зал би сиорио пурсизан кај гдио почта равон мекни. Основном аи си равон намекни. Ма редка аи си равон мекни. Кај ки па пути корум бгалта па да аи си равон мекни. Том тарафта аж кичек почта аи.
ساعت بردم نکی خیلی لعب بودی کدیم پوچتو ابرادن اومدن اینو را اگر نصیب شد با ابرادن رویشون میکنیم اگر رویشون نکنیم تویست وات. آی. چی میگن رویشون نکنیم؟ نه نه؟ نیومده بودم شو تک ده ایما خوش کدام نگه کم تارو بوشامی تریتوریو دشان بره نشان تیم نه ساد بار سار میکنیم که کرسام جا دهیم پرنسپی طرفی ساد بار گاگوم گرگونی نشده هم چیز زیبود همون خلال هم خواهی که همین جوی پراغوکا جوی که بگه آدمو میگردن آدمو کلون سالون پیرون سالون میانون آنم لابچ کدا میشینن چخ چخ میکنن یا وقت چون اخش میکنن اینه با بابا همشون نشتگیان توی اینشا بهترین کردیان خش رو کردیان اکول با بولو ترک میرین اون طرف دا فانتانکا دگن اینجا دا کافه داره как раз или завтрак накарнем сад сей он кай сад сей шлисты на завтрак кадем на обед кадем иногда мы хали айзар бями кори бисера фромуш мекнем завтрак нам фромуш мекнем обед мекнем ужин к нам фромуш мхона верам а келин маме просто ки а па ягум чихурдай а я кида фикр мезану мекмей ма ягум чихурдай ги несту یک باید طرف خود من خرسان میشم که تویست نستولکه ما کور بور ما نغز میبینیم نستولکه ما چخلیم با حواس کور ما دوام میتیم که تویست چخلیم خیلی فکری گیش نشایی ما نمیکنم خیلی ایک طرفی نغزه برام که با فکری ما اگر هر یک تایی ادام کور بور کاز بی خوچه دوست بوداره ای وقت وریم اکو در نظر شم خود تیز میگذاره اینو جاک لیتنی دارن شوندم دارن یک چیزی پا مزه به مزه دارم جدا گامبورگر خود دوک سوز که کی تیپا کافش که کدکی این کافش شد های چی کردیم پوچتو را گرفتیم گفتیم ابرادن رویش کنیم که زنگ زنگ تن رویش نکنیم و خودش ابرادن تاجیکستان به پرده می اومده برق دختر و اشمو خو هیچ دورم التیموس پوچتو تن رفتن رسیدن روین سرخ کنیم پوچتو تن روین گیریم پوچتو تن ما که ای تختی ما پوچتو راون کنم با ما ایدم یو نمی دوام که او درسیه او دا گیجو شاید چیه او را که شما خودتون باید اتلیزید کنیم ما شما دا کودا روی میکنم شما کودا میگیریم با حضور دا انترنت میزنیم پشتتون دا گیجو های سروغ میکنیم پشتتون ایما روان کردن ایما کویتانزا دادن چیک دادن شما دا نومر شتریخ کودا دادن و پرینسپی داوام شا او شاکه او شا خطوم میکنیم برای کنم خیلی پرابلمو شتو بنا شوانده برای که هر یک ادام با اومد چیز زکاز میکنه شتو بچیز شا بگیره سیوریو پرسیده سام آوزنا ماشینه گریفتی مرسیدس ها گریفتی چیبا مرسیدس نیستا مرسیدس ها اوزی خوش روا کم سیرانو اک ما اورا ایداز گریفتا که ما اورا واگو نا گریفتا ما ایداز گریفتا سیرانو نیداچوتی دورا دا خیلی چکل بگم خوش روی فاسونی بقاگی هم میشنی میفورا دوخی زورای ماشین انا ما یادی جو شما میخوام ازمینینی کنم خوش رو تار کنم بولی من نرمالی ویدیش کنم از با همون ماشینایی که تختون میدونی که ما چخلی ماشین رو زومی کردم کیا سال چورکن جاکه اینا خلی فاسونا که ترچه خوش روان ده ای همونا دیدم و که کراس یا ادام فروختانیاشا انا ما میگم که ماشین ما میفروشم تا بلوی پولون با پول میمونم میرم همون کیای میخواست اگه ما میگیرم دا اینستاگرام همون صورتی همون ماشین موندگی ها توز را ما را در تای کمیتاریو می نایزن که اپای ماوزنا تا دیگه ماشین میخواستی دیگه ماشین گرفتی خیلی هم خیلی شده خود مبلغ دا وقت نبود که ما برام بخارم انا بسیاریو میگن که چکنین همو دا گیو دا مونین نو تویست چکل بگم خیلی بلیت میخارن چی میخارن هم خیلی دا ولی ما فکر کردیستم همی دا بمونم نمونم چکو کنم چکو کنم گفتا های ماشین چای فاسون های هم بچو هایش میکنن هم تختارو هایش میکنن تویست بخی چای ماشین چا کم مصرف های زتو ای جوش میپارا ماشین صد فویزه
نصیب شوالی فکر کردیم نشد ای دخترها بیشتر بچه ها میگن که گیف دامونوش هم خیلی بوزی دامونش خیلی دیگر رو میمونن امرا فکر کردیم نصیب شوال میمونمشه یا که میفروشمشه اگر خریداری کنکریتنی پایداشه هم گیف بفروشمشه اگر نمیدونم با مرا قیزی قیمت اکی ایم در گیف دامونم ایم در ریکلام هشکنم تویسی نخیلی چخیل بگم اکه خیلی مکو بلوگیرم هم خیلی چیزو میفوره برام که خلاصه اگه پام خیلی نشد سارو لیبوس ساول دادن کی چخیل کنیم که مثل ایجا مثل ایم نه ماتریالای نغز زکاز کنیم باز ماتریالای نغز بسیار اومده از رسیده است نکی از اما ویلی وید خوش رفته است بعد این ماتریالای که از داتای دامهای اینم داتانای مهای اینو ویلی وید نیستانه نکی خیلی ماتریالی چخیل بود خوبان как раз да, погода есть в Таджикистане, мы мешала, погода и Россия, мы кинули в февраль, там мешала, уже март, апрель, уже погода, да, мешала. И че вели ведные сцены, ки материал же бегат хуба, шушта, шута мы пушим, ягом дардыш намезана, а я мы кабуча хардагим, ози бо, як тадыга, сери харидем вели вед, а на вайора че мекнем, насип шава медузум, барды больше мода ничего не было. Парамкам хели, че гуфтаниш модорум, همتون دا باروری کور موفقیت ما برامو زی زفتر کنم عبید کنم که راست اوزی اگر زفتر عبید ما نکنم اوزن میشه برام کم خیلی نصیب شوا فکر اقیده تون دا کمینتاری بناویسین ابزایتیلا میخونم جاوبتون میگردونم او دا موی که گپوی قبی میزنن اوش توشنا چورنی سپسید دا میگالتین برا عبراد نما اوی نمیکنم برام که کور بروی نم خیلی جغیلان و زیراج دار رفتا و پشت رو گرفتن در کوره همه را حال کنیم تاکشتون خیلی همه تون دا پانوتون با خدافتون احتیاط کنیم و خونه بودو سپلان باشه